Ik ha mei Pieter nei de stêd west om yn 'e nije wente te sjen by Harry en Wietske. Wy rekken wat nuver fuort. Ja, ik kin hast wol sizze, heal sêd. No ja, de tiid wie my wat ûntkommen en doe hie it iten net rjocht syn gerak krige. Mar ik sei tsjin Pieter, no kom no mar, by de bern kinne we de skea wol ynhelje. Jaha, mar ho ho, dat wie in misrekken. Harry wie de stêd yn en Wietske siet midden yn 'e brot. Op alle stuollen lei wat, wy koenen net iens sitte en de kachel wie út. No, ik sei, moat dit hjir sa? Ja, no, mem kin wol wat sizze, mar Harry is de stêd yn en ik ha in lytse jonge en, en, en alles draait foar my op. Ah, ik sei, do moatst better oanpakke, je. Ja, we krigen hast spul, hear. It gie mar krekt goed. No, dat wentsje sil ik it measte no mar net fan sizze. No ja, it stiet yn in stege. Komt ek noait sinne. Men keart oars ek genôch oan, mar it koe bêst. No, op 't lêst krigen wy in ladderich kopke tee. It wetter hie leauwkend ien sin. Dat ik sei al gau, witsto wat, jimme heit en ik stappe wer op, hear. Wy ha hjir no west en we ha alles goed sjoen. No gean we wer, dan kinsto oan dyn wurk gean. Mar ja, doe't we op 'e stêd rûnen, doe sei Pieter, Dêr waait ús ek net folle yn 'e hals. Ik sei, Nee, Pieter, mar ik wit hjir wol in plakje wêr't we al wat krije kinne. Wêr wolst hinne, sei er. Ik sei, Kom mar mei. Ik wist in plakje, kin ik je sizze, dêr hie ik al safolle fan heard. Ja, ik wie der noch noait west, hear. Mar ik tocht by mysels, dêr wol ik hinne. Dat hie ik om samar te sizzen yn 'e kop. En ik fûn it ek noch. En wy deryn. Pieter sei, Wêr belânje we hjir? Ik sei, Dat sjokst. Mar heden, heden, wat wie it dêr moai. Allegear moaie lampen om 'e kanten en prachtige stuollen en moai grau kledeguod oer de flier. Prachtich. Ik sei, Sjochsa, it is hjir waarmer as by Wietske. Gean mar gau sitten, jonge. No earst doarst er hast net, mar op 't lêst rekken we tot te plak. Ik sei, Sa, no moatte wy mar ris sjen. Dêr stie sa'n kaart op 'e tafel, hè, dêr stiet dan op wat der te krijen is. Mar no ha jimme noch noait sokke raar nammen sjoen as dêrop stiene. Dêr wie no kop noch sturt oan te finen, hè. En, en ik siet der noch wat mei dy kaart en dêr wie al sa'n man, hè. No ja, dan mei je je wer rêde kinne yn 'e wereld, hè. Ik, ik wiisde mar gau op 'e dolle rûs wat oan. Ik sei, Ditte mar, ditte mar, beide mar wat. Pieter sei, Wat hast besteld? Ik sei, Dat silst wol sjen. En dêr kaam it oan, minsken. Jim hat noch noait sa sjoen. Twa grutte opljepte boarden fol. Ja, wat it wie, ik kin it je noait fertelle, hear. Dat wit ik net, mar der siet ek rys yn. Rys. Mar, mar wat der allegear mear yn siet, ik wit it net, mar der wie genôch. Ik sei tsjin Pieter, Toe mar jonge, kinst wat yn 't liif krije. No, Pieter drige net lang, mar doe't er twa foarkfol op hie, doe sei er, Koe wol kleare piper wêze. De mûle riuwt my byna. Ik sei, Stil, stil, trochite. Mar ja, no is dat sa. No wol ik neat fan dat guod sizze, hear, mar it wie my ek te branderich, hear. Ik mocht it eins net. Nee, ik mocht it net. Traguod. Dat doe't Pieter syn behimmele hie, doe sei ik, hjir hast myn. Dat hoecht net, sei er. Ik sei, Pieter, no moatsto je net begjinne te dwarsbongeljen. Wy moatte dit betelje en it is djoer genôch. Op, Pieter, foarút. Yt do it sels op, sei er. Ik sei, stil, stil Pieter, we kinne gjin spul meitsje, we binne hjir net thús, hear. Fruit, yt op. No, doe hat er it opkrige, hear. Mar it swit rûn him by alles del. Fan dat krûdige guod. Wat switte dy man, it wie alderôfgryslikst. Mar hy hat it opkrige. Mar doe't we letter op 'e stêd rûnen, doe sei er, Ik wurd sa mislik as in kat. Ik moat spuie. Ik sei, Pieter, do hast hjirfoar in grou stik jild yn 't liif. Dat spuist my hjir allegear net út, hear. Moat net raarder wurde. Wat mienst no dat ik de sinten gram bin? No, doe hat er him ferhâlden, hear. En it is gelokkich goed gien. Ja, gelokkich al. Ik ha letter noch in bakt fiskje hân en waarme woarst. Dat wie wol lekker. Mar Pieter koe gjin iten mear sjen.